Bárbaros de élite. Hechizo de clonación. Mago eléctrico. Y tornado. Miremoslos de nuevo. Bárbaros de élite. Hechizo de clonación. Ponme en los comentarios cuál te gustó más. Pues a mí me gustó más el del mago eléctrico eso. Óiganlo bien, esperen. Oigan. No va a decir no va a decir ese montón cuando lo pongas, sino que va a decir un tuco cada cuando lo pongas. Cuando vaya a disparar va a decir eso, lo electricity. Entonces no se sabe si va a decir todo lo completo o una parte. Entonces voy a buscar el video cuando están en acción todas las cartas. Como ven, aquí ya está todo. Le vamos a ahí para que ahí está. Como vemos, ahí tiene el hechizo de clonación, el tornado, los bárbaros y el mago eléctrico. Allá como miramos, él tiene el hechizo de clonación. Él lanza 2 bebé dragón, lanza chispitas, lanza el golem de hielo con un espíritu de hielo. Los bárbaros de élite, mírenlos, son más rápidos y más fuertes. Ahí va el mago eléctrico. Miren que a la cuánto quita de vida. Yo creo que después aquí usa el hechizo de clonación. Como ven, puede usar las cartas, pero le va a poner la misma vida que tiene el otro chispitas, o con un poquito más de vida, con un poquito menos de vida, perdón. Y también un ejemplo la puedo usar con un gigante que va a tener como 200 de vida por ahí, porque le va a poner va a tener más porcentaje que quede más el gigante que lo haga con el hechizo de clonación. Se imaginan el ejército de esqueletos más el espejo más el hechizo de clonación. Se hace un solo alboroto y llenas la arena de esqueletos. Como vamos a usar el tornado, y no sé, falta un montón de videos, pero lo dejaremos aquí porque hemos mirado todas las nuevas cartas en acción y eso es lo importante. Como ven ahí, hasta con un esqueleto puedes matar con el hechizo de clonación. Miren, como ven, aquí se las pongo las 4 cartas nuevas. Ahí se las pone él. Si les gustó, denle like, suscríbanse y nos vemos hasta la próxima. Adiós.